Bisi burum ni hai taklai bisio bahaino hai songchajakna thangui tongo Kalai Balma Panda. Phainai 8 December 2022 salmario Kalai hodani loaji Mumbai songchajakna thangui tongo fil sara bachi burui Kalai Balma Panda. Songchajaknai jompui jolani Sudunia Deborma mukumu kuchugrong nokhlawo. Habubagra Prodit Bikramani ke Debormani manjak Mumbai City City ni raidani bisingtui Kalai hodani rai tai hoda okra rokno borom liwi baljakmani pandawo narwai ongoi manjak baine hastikni tiprasa hamkrai mantri borom ganang rampodo jomatia tai TTAADC ni samungcharifang adong okra borom ganang Purnachandra jomatia narwai moto mongoi manjaknai TTAADC ni malmata hamkrai tei sak hambedekni samungcharifang adong borom ganang Komol Koloino khobui kubuni hodani okra rok Pandawo sanjani simino tongnai naithothok hukumu rwchapmung mosamung Panda. Bisi brum ni hai taklai bisiwo bo Mr. Kalai tei Miss Kalai batai lemungbo songchajaknai Pandani dangsawo. Abono karibo Kalai bosongni juda chamung, takmung, lupmung tei funukmungni stall rokbo phiyokjaknai tongnai juda manui khwnui phalmungni stall rok bahaino. Pandawo hasteni Jotolukurok no manjakna bagui koimung yafarka Kalai Youth Society.